Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Dolamara Community Hall asai hem along Hemphu Mukrang adorbar ahin pen reception committee kesengpon. Lasonsi Kensing Ingti pensi bangso amei charipon lapen mei chengche aphrang Harsing Hanse pen japon dinsi Bongchin Arnam ahirjume hangpon lapen labangso Hemphu Mukrang adorbar amei along alohi aman pen kachetongdun Central Committee Hemphu Mukrang adorbar Secretary Harsing Hanse, Nilip Nihang Havar amei Hemphu Mukrang adorbar Secretary Kensing Rongpi, Central Committee Members Hemphu Mukrang adorbar Sarbe Bey, Central Committee Members Hemphu Mukrang adorbar Mensing Tokbi, Nilip Havar Hemphu Mukrang adorbar Members Robin Teron lapen kethe kiding atum chetongdun. Labangso Hemphu Mukrang adorbar mate ingkoi ra isi ingkoi ra hini Matijong achiklo Hemphu arani katalon ponji aphan tirikam amei mate reception committee sitame sengponlo. Chedon sar pen arpu kachepekpon lake President Santosh Rongpi, Vice President Robinson Rongphar, General Secretary Gautam Terang, Assistant Secretary Sonjit Terang, Office Secretary Bura Sing Killing, Financial Secretary atum chetongdun pen mesen pen bangso amei pachunpon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Thakhan pachini ma. Choro lo, nangtum media abitung atum aphan, nelitum aphan laso pini apor nangkepipon apot, laso rat along kepachini longji aphan. Ahok lo, pini labangso amei, Hemphu Mukrang Central Committee keklem atum pen nelitum aphan nangvaiponlo. Nangvaiponlo, neli ke amei phulo, al reception committee, lapu ke akongchun abanglo reception committee. Lasi nelitum un-an ke bor-iponpo, laso kemesen pen pachunponji aphan abangke nelitum un-an bor-iponpo. Lapen nelitum det pu kalilo, do-an a-Karbi akhei atum sitame nangcherapdun nangpo. Dak ke ahok lo tema Hemphu Mukrang arani pusi pinchonglo. Sitame Hemphu Mukrang pulote ilitum ha Karbi khip dam pen sitame Hemphu Mukrang pensi nangkeplang. Apotsi lake, Honghari desi, nangcherapdun vong nangji pu kali. Kacherap abangke madu aphanta dak ke open lo. Cherap me. Athe khei aphansi itum ta, society aphansi athema itum ta mane dak hangponji, tur hangponji, ningkan esek aphan, lasi anuttin tame nangcherapdunji abangke dak ke akenangsot do. Lasi nening thepon, anuttin tame nelitum laso, kemang, laso akam along nelitum aphan nangpachundunji aphan jakong ho, nangpidunpo ho, nangpidunpo pusi ning thelo. Santosh Rongpi, neli laso non kevangji tarik ingkoi ra isi pen ingkoi ra thom laso along reception committee, neliphan amei phusi nangpilo, laso. Bokolia Regional USUKA atum pen MGNREGA aputhak pherangke amei kangnipon. Rat aphan sorkar pen kerapon along penang an atum alisi cho-endun rong titi. Lasonsi Phaikuni niphai krekethom arni Volongkom Aji PHAIB asai hem along Bokolia Regional USUKA asong pen Langsomepi Block along kam keklem kechokche aputhak mei kephapon. Bangso amei along Bokolia Regional Meiphu Subha Sing Killing, VP Krishna Timung atum pen pachini ateng ke Langsomepi Block along pen kam keklem kechokche theklongsi RTI jokponlo lapen RTI aron alo pen thang kachingpar ave akam keklem theklong. Isi abang rong arlo kipi nangji akam town alongsi klempon rong lapen kam klemklepin pen tangka abang cho-ulai pidet, laso alam aputhak CBI atum lang tarlip nangji pu kehangpon penang chesonglo. Bonta nonpu anta thang akangsai ta ave lapen USUKA atum pen arbokpon laso ateng pulotangte dak block along keklem atum an political si lutlaplo puta akoi pipon lapen Bokolia Regional USUKA atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kejam mate CEM Doctor Tuliram Ronghang abang laso alam ardi enpon ra ingsaipon nangji pusi choningripon. Athe kedamtang arni CEM kaningje komatne jongsi sorkar pen kerap kipi along kachobanglim abangphu aphan ke ingsaiponvekji pu alam kaningje pen paplengpon nangji pusi kachoningri pedopon. MGNREGA form pon apot abangke 1920 ahut aningkan apot. Ahem abang a-signboard tardam lok amat, apoisa abang withdraw det amat, beneficiary aphan ke thangta parjuje, ajat ta parjuje, apukhuri kihut nai ateng pen ahut he, norms ateng pen ahut he. Lahenlo, apukhuri abangke. Lake mane mane. Lake dak, Bokolia ward no. 2. Ward no. 2 malom si kapuri. Anke plus angko dak ke tok dak theklong dak RTI report along ke only in MGNREGA ke only in rural areas. Pulote Bokolia ward no. 2 ke koson la rural areas pu un-e ma la? Urban areas. Koson lote dak urban areas along le la form pon apot kabon, ketarlok pen le la poisa ka withdraw det ke. Laso apotsi nelitum pudam ingtung lake totally involve, anke laphan fully protection kipi, la block asai kedun pensi. Karbi Students and Youth Council, KSYC ingdeng 12 amahang kethek arni ketalon pon. Phaikuni niphai 13 arni anerlo porphai 11 apor Karbi Students and Youth Council amahang kethek arni Karbi Anglong angkangpi along tame ketalon ason pachetongdunsi Hanjanglangso PWD IB asai hem along KSYC Bokajan Regional Council pen chepatirpi ponsi Karbi Students and Youth Council, KSYC ingdeng 12 kechok amahang kethek arni ketalon pon. Labangso KSYC amahang kethek arni ketalon pon amei along KSYC Bokajan Regional Council mephu Trison Lekthe pen kachari pon amei along KSYC BRC chunbang Rupsing Tokbi ahin pen mei athepi jai pon lapen alohi pachini pon. Sonsi KSYC amahang kethek amei along alohi sarpo aman pen Sarupathar Constituency VDC Chairman Silarson Rongpi arideng pensi KSYC amahang kethek ahim ingthan pon. Anparta KSYC Central Committee dun mephu Biren Hanse, KSYC Central Committee kongchunbang Jiwon Bey, Sorkari Gaonbura Riso Hanse lapen penang an riso ejang atum chetongdun. KSYC asong a-motto Nation Building Through Education and Culture Development biponlo. Laso ateng pensi KSYC Central Committee atum lapen alohi sarpo aman pen VDC Chairman Silarson Rongpi atum KSYC aro pen kachetongdun riso ejang atum aphan penang an Karbi akhei akesung aputhak lapen jasemet lo kecharli kapaprangdun akenangsot lason thakthak methang pindeng sumpot kachirim kachinghon akenangsot pu haihui alamthe aputhak arsikjik pen chethan chimun pon. Lasonsi ingdeng 12 kechok KSYC amahang kethek arni ketalon pon amei ingsamjin pen pachun pon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Karbi Anglong angkangpi along along anta lo ma, along chalo ma. On nelitum la pining an abangke la ingdeng 12 labangso KSYC mahang kechok, mahang kethek, labangso kechok ketalon ke nelitum la regional phli si nelitum kepathik pon, dak Diphu regional, dak Bokajan lapen Howraghat lapen Hamren lasonsi nelitum pining la ingdeng 12 amahang kechok ketalon pon ke la long phli si nelitum pathik pon. Ante pini la Hanjanglangso havar along ketalon koson ning karong, para thang si than pon ma. Lalo dak Hanjanglangso havar along pini dak nelitum CEC, neli kongchunbang lapen lapu neli ri sangho, VP Hanse sangho pen pini dak Hanjanglangso along pini ingdeng 12 mahang kethek ketalon along nelitum ning arongpiklo, ingsamjin pen talon pen pachun ponsi dak alir acham pen dak kadokave dak Bokajan Regional Council lapen dak Bokajan angkangpi along aro arim labangso klem rappet bangphu bangphi atum labangso kachirap kacheto pen ajok dak pini ingsamjin pen alir alon pen nelitum chun ponlo pusi nelitum jong pon thiplo. Non nangtum KSYC pen akemang pon ateng pen koson lo non kimi kecharli osomar aman kang. Oh. Jasemet pet pen nelitum akemang ke lalo, nelitum KSYC ahin pen nelitum akemang Karbi Anglong atok ano nelitum labangso kemang pon ke nelitum la a-motto pen ta nanglitum thek pon longji, Nation Building Through Education and Cultural Development. Labangso nelitum Karbi alongri labangso kekim kerang mate labangso kepathir klui pen ke nelitum la lo kacharli pen lapen nelitum labangso jutang jubat kepangcho pensi nelitum labangso longri longpat lapen Karbi akhei cheraikomji pusi nelitum mathapon lapen jongsi non nelitum ove kimi jasemet pet non akai apirthe along nelitum kaiketa mathapon, ilitum Karbi akhei jongsi non apor ahut bang keplang kephi lapen thekere akhei along jongsi cheparje dunji pulote ilitum aphrangsi ke ilitum lo kacharli abang tenene det nangji lapen lo kacharli abang ilitum mangsip nangji pusi neli kaiketa mathapon. Lasi lason thakthak si nelitum 2016 aningkan nelitum KSYC CEC pen nelitum ilisi literacy campaign pu labangso ajai mek nelitum non khibom CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi nelitum labangso ajai mek alangli ahin pensi ingpu ponlo. Lasonsi nelitum labangso Karbi Anglong atok ano Karbi akhei atum kosonsi lo kacharli ahin lapen kaprek kaprek ahin sitame chingthur dun nangji pu labangso nelitum.